បាទជំរាបសួរសូមគោរពជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងតែទស្សនាតាមដានវីដេអូរបស់ខ្ញុំថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងចែករំលែកចំណេះដឹងរបស់ខ្ញុំទៅកាន់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលយើងនឹងរៀន English Structure ឬក៏ពាក្យកាសែត New World ហ្នឹងដែលខ្ញុំដកស្រង់ចេញពីកាសែត CNN ហើយនឹងបាទអតីតកាសែត Cambodia Daily ណាពីឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមសិក្សាទៅអស់គ្នាតាមរងឥឡូវយើងរៀនពាក្យកាសែតទី1ឬក៏ Clear ហ្នឹងគឺពាក្យ to make បាទខ្ញុំបន្តសំពីកាសែត CNN ណាពាក្យហ្នឹង to make somebody បាទ to make somebody somebody គឺនរណាម្នាក់ធ្វើឲ្យនរណាម្នាក់ make somebody បាទ reality បាទធ្វើឲ្យនរណាម្នាក់ខ្លាចជាការពិតបាទធ្វើឲ្យនរណាម្នាក់ខ្លាចជាការពិតអពិថា reality នឹងបើតើខ្លាចជាការពិតបាទអូខេធ្វើឲ្យនរណាម្នាក់ខ្លាចជាការពិតមួយទៀត make អីគេ make somebody ធ្វើឲ្យនរណាម្នាក់ success បាទ success ធ្វើឲ្យនរណាម្នាក់ជោគជ័យទទួលបានជោគជ័យ make somebody a success ហ្នឹងធ្វើឲ្យនរណាម្នាក់ទទួលបានជោគជ័យខែមួយទៀតវាមានច្រើនណាបាទ make to make អីគេ to make certain okay certain to make somebody certain okay ធ្វើឲ្យនរណាម្នាក់បាទប្រកបប្រជាចឹងតែអញ្ចឹងណាធ្វើឲ្យនរណាម្នាក់ប្រកបប្រជាអាចថា make somebody certain នេះ okay ឥឡូវយើងមើលឧទាហរណ៍នេះមួយចុះ make somebody reality នេះយល់ទេបាទឧទាហរណ៍ថាIt is ba it make Cambodia okay a reality Cambodia a reality okay វាធ្វើឲ្យកម្ពុជាខ្លាចជាការពិតបាទ it make somebody នេះ Cambodia ងឲ្យឡើងហមទៀត see makeOkay, she make me reality. Reality. ញ៉ាំធ្វើខ្ញុំខ្លាចជាការពិតបាទ Okay, ឥឡូវយើងចូលមកចំណុចទៀតចុះបាទ Okay, អាមិញប្រែមិញ make somebody reality នេះយើងប្រែថាធ្វើឲ្យនរណាម្នាក់ខ្លាចជាការពិត Okayមកទៀត make somebody certain ធ្វើឲ្យនរណាម្នាក់ប្រកបប្រជាអូខេអូខេចូលមកចំណុចទៀតមកចំណុចលេខ2យើងរៀនតទៅពី clear មួយទៀតបាទប្រឈមមុខនឹងគ្រោះថ្នាក់បើសិនមកយើងគេនិយាយថាប្រឈមមុខនឹងគ្រោះថ្នាក់យើងសេថាមិនដឹងខ្ញុំទៅ say ឲ្យ3 clear បាទប្រឈមមុខនឹងគឺថាយើងអាច say ថា to be in danger to be in danger បាទ to be in danger ក៏បានយើងទៅ say clear ថា to be បាទ to be face oh sorry to be at risk okay to be at a risk to be at risk បាទក៏បានឬក៏យើងដាក់ថាអូវេសវេកដេងើវេសដេងើបាទនិយាយតែម៉េចមែនមែនប្រឈមមុខនឹងគ្រោះថ្នាក់ណាអាឃ្លៀនណាប្រឈមមុខនឹងគ្រោះថ្នាក់បាទប្រឈមមុខនឹងគ្រោះថ្នាក់ឥឡូវទៅហមមើលដោដោយ៉ាងម៉េចទោះបីជា I faceបាទ I face danger ទោះបីជាខ្ញុំប្រឈមមុខនឹងគ្រោះថ្នាក់អូខេប្រឈមមុខនឹងគ្រោះថ្នាក់អូខេអានេះខ្ញុំប្រែឲ្យតមងណាស្មានប្រាប្រឈមមុខនឹងគ្រោះថ្នាក់បាទប្រឈមមុខនឹងគ្រោះថ្នាក់
bà make some reality ខ្ញុំផ្ទាល់មិនខ្ញុំឲ្យមកមក clear មក clear តែម្ដងធ្វើឲ្យអូខេនៅណាម្នាក់ខ្លាចជាការពិតខ្លាចជាការពិតបាទប្រកាសធ្វើនៅណាម្នាក់ខ្លាចជាការពិតហើយមួយទៀតនេះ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  I make somebody a success យើងប្រែថាធ្វើឲ្យនៅណាម្នាក់នៅណាម្នាក់អីគេទទួលបានជោគជ័យអូខេទទួលបានជោគជ័យបាទនេះប្រែថាអញ្ចឹងមួយទៀតអានេះមានប្រែមិនមែនបាទយើងប្រែថាធ្វើឲ្យនៅណាម្នាក់បាទប្រកាសប្រជាប្រកាសប្រជាបាទតែលើកតអមញ្ញប្រជាមកនៅគ្រឿងថ្នាក់ឧទាហរណ៍បន្តទៀតបាទ I will struggle at least I will struggle at least okay at last sorry at last ខ្ញុំនឹងព្យាយាមឲ្យដល់ទីបញ្ចប់ខ្ញុំប្រែអញ្ចឹងបាទខ្ញុំនឹងព្យាយាមឲ្យដល់ទីបញ្ចប់ okay number 3Number 3យើងហៅពាក្យថា Gosati Siki Gosati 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 យើងប្រែថាបាទទីក្រុងខ្មោចណាបាទ Gosati ទីក្រុងខ្មោចខជំមើដាក់សាអត់អញ្ចោគេទីក្រុងខ្មោចOkay, number 4 Dengue fever ជំងឺគ្រុនឈាមពេលបើសិនគេនិយាយថាជំងឺគ្រុនឈាមយើងស្គាល់តែអង់គ្លេសភាសាអង់គ្លេសភាសាអង់គ្លេស Dengue fever ជំងឺគ្រុនឈាមបាទជំងឺក្រុនឈាមបាទ Dengue fever ជំងឺក្រុនឈាម A spell of droughts គ្រោះរាំងស្ងួតមួយរយៈអូខេ A spell ណានេះអាចកត់ទុកបាទ A spell of drought okay spell out drought ជាងប្រែថាគ្រោះរាំងស្ងួតមួយរយៈគ្រោះរាំងស្ងួតមួយរយៈគ្រោះរាំងស្ងួតមួយរយៈបាទOkay, number 6, number 6, long spell of drought, okay? គ្រោះរាំងស្ងួតរយៈពេលវែង okay? Long, បើសិនមកគេនិយាយថា long spell of drought. បាទ គ្រោះរាំងស្ងួត យើងប្រែថាម៉េចមែន? បាទ គ្រោះរាំងស្ងួតរយៈពេលវែង អាហ្នឹង គ្រោះរាំងស្ងួតរយៈពេលវែងគ្រោះរាំងស្ងួតរយៈពេលវែងបាទគ្រោះរាំងស្ងួតរយៈពេលវែង
rèn xuống rồi dạ bê bè chụp nằm bể thông để lô mơm khơi bà cái bài ta cứu rèn xuống rồi dạ bê bè xa khlia lo lo nè cái phụ bà xa bà dư hạt chà khlia chăng chăng thế tự bóng bộ mập bì ngọ bà long spell out cho out bà bỏ ok hai tiết bà ca xâm lập bằng kia là killing spree ba killing spree chứ phải là ca xâm lập bằng kia là nè ok killing spree kill ba killing spree killing spree chứ phải là ca xâm lập ba xóm lập orang kia okay, orang kia ca xâm lập orang kia ok spending spree ini kan spending spree chai weda tia hana ba spend cho pria ni thom di template ba a killing spree ka samlap rong kill na ba ka samlap rong kill mu tiet spending spree pasal mek ngai ta spending spree anang prae tha ma jau ba jeung prae tha chai doan tia mai na ba chai doch on tia trái đôi ơn tiền spending và spending free trái đôi ơn tiền a fit of break a fit of break không trở lọt và a fit of break về ta và a fit of break ok không trở lọt vẫn tới không mùi này dạ lấy nè không trở lọt khăng chro lọt mùi rì dạ ok như bà bộ rõ bó thả mùi rì dạ bà khăng mà plet mà plet á mùi rì dạ nó vô lên bà outfit of a wreck hơi dừng cọt tục á giờ có thử lộ mùi cọt đạp bình dừng dừng tục thì mê riêng là bao dừng ok trong ai mùi tiết khiến hạt phô đã trở thưa vầy mùi và xong mà kênh dạy ta khiến hạt phô đã trở thưa vầy mùi dựng đã thầm mạch there is no reason to do something nhé there is no reason to do something khiến hạt phô thưa vầy mùi we I smile and clear that have no reason nè ba nhìn đã thật smile ta have no reason men have power thế là mưu tổ hồ mà ok là nhầm bộ bà đại sản thà nè bộ bà đại mạch men have power ok men have power thưa vầy mùi ok mơn hẹt phó thứ à vậy mùi bà à lâu mưu tổ hồ đi giảm phó thả mạch cam kịch ưu tổ hồ giảm phó vậy bà I have no reason I have no reason I have no reason to tell thì thế em bảo không nên hạt phò bảo nè to tell you but the truth ok the truth about me không nên hạt phò bảo nè nè cả bất ẩm bí không tê ok không nên hạt phò bảo nè nè cả bất ẩm bí không tê
bà chơi tại đập năng bà đấy đập muối ơi này mẹ đập muối cái nào cái thẻ mà lộ đây thì tại đập bà clear năng tại bà nó hay chạy tập to bà liền tập xe bà cả ô tô mấy mấy bận than tiền ông pì pì cả xe tôi có English tập chờ bao giờ ok chuẩn bị về bài bài.